Maidake mosa, gorom? Saldinga, saldinga. Saldingeming sigun bijakaraenga. 7ta. Pele saldinga. Ho, ho. Hey, hey, muribo. Mairokom solar? Lagao gorom. Parah. Gondogol. Mande saldingeming matha gorom. Maidake mosa, gorom? Gorom ong·a ong·ja? Aiya, gorom. 7ta baja. Sigun bolsa rado. Sigun bijakraeming 7ta gita. Oh, nomol ina ibana. Hoi. Singare anaros sanaiba. Iaraba ong·a, Darang Chigri. Darang Chigri ama. Darang Chigri Road. Darang Chigri rama, Darang Chigri. Cameraman bano, thora. Yes. Focus karo. Yes. Yes. Hey. Aaj pura dhup hai. Bahut garmi. Namen dinga re, namen dinga. Laura. Anaros sana yamung. Iba mot mote mukha. Mera laura leke ghume. Mukha wana mamung da·ode. Sala dingi hum log. Eh, gorom. He? Namen gorom. He? Ho gaya? Ice cream ke jalan se. Ne? Ice cream ke jalan se. Wah. Normally, topi gane man·ade, chinga dakemo, salan nangjaia nangkode. Magana practice ni loss. Lokop mama sukur bilane one dila sampean. Oro, ongani sukur chakra kai sipai ta nogo. Dila thairi. Usawa jara ong·jok, jara ong·e sanchiginok. Rama rama yo. Hoish, dongbojok dikdiksa, ya, saldinga. Aiya. Saldinga. Saldinga, yo. Hoish, reses. Darang Chigri Village, Lower Darang Chigri. Ya. Ha? Resolution. Aire. Ya. Lower Darang Chigri resolution. Songni biapoba chu ra·e ringna man·jawa. Rima man·ode fine 5000, 5000-ko gamna nanggen. Number 2. Je mandeba dustbin donako nosto ka·a rona man·jawa. Nosto ka·gipa mandeko rimna man·ode fine 500 gongsako gamna nanggen. Gittamgipa ian walni somaio 9 PM, walni 9 bajio. Bajiona bate rona man·jawa. Aiao. Attamni 9 bajioba rona man·jawa. 9 bajio walni. By order, women groups, Lower Darang Chigri. Me·chikrangni rule. Rule namen raka. Ho, ho, ho. Atore. Hei. Atako na·song ya. Me·chik ro. Load gari, load gari, load gari. Lao. Ohoi, oi. Tabo, mama. Ohoi. दुश्मन le sire. दुश्मन se. Kala kemo de, toka sana minga. Mai agana? Barin to acting khamna ira. Laure na me aganjo. Navodaya Vidyalaya Darrang Chigiri. Da·o school yang nikuna, village Bandukmali, PO Potamachi, block Tikrikilla, West Garo Hills, Meghalaya. Da·o school gita, Navodaya school gita ino raba, ino re·angkuna. Ia, ripengrang, ian Bandukmali Navodaya gital kuligipa school de. Da·o ia gita re·enga singa. Ia, ripengrang. Navodaya school, Bandukmalio gital school nok tarigipa ia. Da·o on·tisa re·anga singa. Chu, chu. Ijana hai tu. School ia, Navodaya ian, Bandukmalini. Navodaya school. Navodaya school gital kuligipa ian Bandukmalini. Nikemo ripengrang, ian ong·a Bandukmalio Navodaya gital school kuligipa. Hostel. Hostel area. Hostel. Hostel ao. Chalo. Ia ong·a hostel. Ia ong·gen hostel. Hoi, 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 hoi. Wow, wow, wow. Ush. A·bri kosako. मज़ा तो आने वाला है। लेकिन जंगल, जंगल। Hostel area alag taraf. Ia side. Ia side school de.